Gracias. We come here today to honor the memory of one who offered his life as a service to our nation's cause and to our God. Proudly, we remember his service because of men and women like our comrade James F. Russell. We live in a land of freedom, peace, and justice. May our ceremonies of today deepen our reverence for our honored comrade and friend. We believe that our comrade is now in the hands of our Heavenly Father, the Supreme Commander and Judge of all. We let our comrade's body, ashes, to rest. Let us cherish his virtues and learn to imitate them. Let each of us be loyal and faithful to our remaining missions in life, that we too will be able to join in that grand fraternity which is on earth and in heaven and remains unbroken. We realize how futile your words are to express our deep and abiding sympathy in our loss. May we be comforted by the assurance that our comrade, friend, and loved one is at rest in God's eternal peace and abides in the place where all burdens are lifted and there is no more sickness or pain. Comrades, let us now pledge ourselves anew to provide support and protection for those left behind, to pick up the banner laid down by our comrade and continue his march to face the challenges that confront us in this life. And may our God always be our companion and guide. Amen. Venimos aquí hoy para honrar la memoria de una persona que ofreció su vida al servicio de la causa de nuestra nación y a nuestro Dios. Orgullosamente recordamos su servicio. Por causa de no hombres y mujeres como nuestro camarada James Frederick Russell, vivimos en una tierra de libertad, paz y justicia. Que nuestra ceremonia hoy profundice nuestra reverencia para nuestro honrado camarada y amigo. Nosotros creamos que nuestro camarada está en manos de nuestro Padre Celestial, el Comandante Supremo y Juez de todos. Reposamos en el cuerpo y cenizas de nuestro camarada para que repose. Apreciemos sus virtudes y aprendamos a limitarlos. Que cada uno de nosotros seamos leales y fieles en las misiones que nos quedan en la vida para que nosotros también podamos participar en la gran fraternidad que está en la tierra y en los cielos y todavía permanece intacto. Estamos consistentes que es fútil para solamente palabras para expresar nuestro profundo pésame de nuestra pérdida. Estamos confortados con la garantía que nuestra camarada, amigo y ser querido está descansando en la eterna paz de Dios y permanece donde las cargas le han levantado, donde no hay enfermedad, donde no hay dolor. Camaradas, comprometámonos a renovarnos para dar apoyo y protección a los que se quedaron atrás. Levantemos al estándar que dejó nuestra camarada y continuemos su marcha para ponerle frente a los desafíos que nos confronta en esta vida y que nuestro Dios siempre sea nuestro acompañante y guía. Comrades, attend. Ladies and gentlemen, this concludes this portion of the honor ceremony for our comrades. Esto concluye esta parte de la ceremonia, pero de aquí continúa.